Título: La balada del valiente perezoso. Imaginen, amigos, una historia que se cuenta en susurros, nacida en el corazón polvoriento del viejo oeste. No hablo de grandes ciudades, sino de un pequeño pueblo olvidado por el tiempo, un puñado de casas de madera resecas por el sol, con techos de lámina oxidada que gemían con el viento. Las calles eran un mar de tierra fina, y cada paso, cada brisa, levantaba una nube que se pegaba a la piel y al alma. Frente a la cantina, el único lugar con vida aparente, siempre había caballos amarrados, moviendo la cola con pereza para espantar a las moscas insistentes. Desde dentro, se escapaba el sonido melancólico de una guitarra, mezclado con risas ásperas y el olor penetrante de licor barato. En tierras como esas, existía una ley no escrita, pero más poderosa que cualquier otra, el honor de un hombre. Y esa ley dictaba que si alguien te retaba a un duelo, no había escapatoria. Rechazarlo era peor que la muerte, era aceptar la marca de la cobardía, una cicatriz que ninguna bala podía borrar. Y allí, en ese mundo seco y sin piedad, vivía un joven al que todos conocían simplemente como el Flojo. Su andar era lento, sus hombros caídos como si cargara con el peso de todos los ayeres. Tenía una perpetua cara de sueño, y se pasaba las tardes buscando la sombra de cualquier alero, con la camisa arrugada y los zapatos gastados por caminos que no llevaban a ninguna parte. Siempre tenía hambre, un hambre que el poco trabajo que hacía jamás lograba saciar. La gente lo veía y sentenciaba: ese no sirve ni para espantar cuervos. Nadie esperaba nada de él. Pero un día, el destino, caprichoso como siempre, decidió cambiar el guión. Fue una tarde de calor sofocante, cuando el sol caía pero aún quemaba con furia. El Flojo sentía un vacío en el estómago, un hambre real, de esas que duelen. Entró a la cantina, no buscando problemas, sino con la humilde esperanza de un vaso de agua o las sobras de algún plato olvidado. El lugar era un caos de ruido y movimiento. Hombres bailando torpemente, guitarras rasgadas con más fuerza que arte, y mesas repletas de vasos y platos sucios. El Flojo se movía despacio, esquivando borrachos, con la mirada perdida. Y entonces lo vio. En la mesa principal, como un rey en su trono de madera, estaba sentado el vaquero más temido de la región. Un hombre cuya leyenda se escribía con el humo de su revólver. Su mirada era fría como el acero, su mano, un relámpago. Su sola presencia bastaba para apagar las risas y bajar las voces. Frente a él, un plato de sopa humeante. El estómago del Flojo rugió con más fuerza que la guitarra. Dio un paso, no para robar, sino atraído por el simple anhelo de la comida. En ese preciso instante, uno de los que bailaban lo empujó sin querer. El Flojo tropezó, extendió las manos para no caer y su cuerpo chocó contra la mesa. El plato de sopa voló por los aires en una parábola trágica y aterrizó directamente sobre los pantalones y las botas relucientes del vaquero. El silencio fue absoluto, tan denso que se podía cortar con un cuchillo. La música se detuvo en seco. Nadie respiraba. Solo se escuchaba el sonido del caldo caliente escurriendo por la bota de cuero. El vaquero se levantó, despacio, muy despacio. Sus ojos eran dos cuchillos afilados que se clavaron en el Flojo. Y con una voz seca, sin necesidad de gritar, pronunció la sentencia: en 7 días. Duelo en la plaza. Todos lo escucharon. Cada palabra fue un martillazo. El Flojo abrió la boca para disculparse, para explicar, pero el miedo le había robado las palabras. El vaquero se sacudió la ropa con desdén, dio media vuelta y salió de la cantina, dejando tras de sí una estela de murmullos. Ese Flojo está muerto. En 7 días lo entierran. Eran las únicas certezas en el aire. El Flojo salió de allí tambaleándose, como si ya llevara una bala en el cuerpo.
Se escondió en los callejones oscuros, repitiendo para sí mismo, voy a morir. Voy a morir. ¿Qué voy a hacer? Sabía la verdad, si huía, sería un cobarde para siempre. Si se quedaba, sería un cadáver al amanecer. Se sentó en una piedra, con la cabeza entre las manos, ahogado en su propia desesperación. ¿Quién puede ayudarme?, se preguntó. Y entonces, como una luz en la oscuridad, llegó un recuerdo. Recordó un día, meses atrás. 2 hombres borrachos acorralando a una joven bonita frente a la cantina. Ella gritaba, ellos reían, y el pueblo entero miraba hacia otro lado. Pero él, el flojo, en un impulso que ni él mismo entendió, tomó un palo del suelo y se plantó frente a ellos. «Déjenla», gritó. Lo golpearon, claro. Lo tiraron al suelo y lo dejaron magullado, pero en la confusión, ella pudo escapar. Días después, ella se le había acercado en la plaza. Le puso un pan en la mano y le dijo con una voz suave que él nunca olvidó, «Me salvaste la vida». No lo olvido. Ese recuerdo fue un ancla en su tormenta. Quizás ella podría ayudarlo. No sabía dónde vivía, pero esa misma tarde, la suerte se la puso en el camino. Venía del río, con un canasto de ropa limpia. Al verlo tan abatido, se detuvo. «¿Qué te pasa?», preguntó. Él levantó la mirada, con los ojos húmedos. Me retaron a un duelo». «¿Quién?», dijo ella, alarmada. «El vaquero más temido». Ella palideció. «Pero eso es tu muerte segura». Él asintió, con un nudo en la garganta. «Lo sé. Pero tú sabes lo que pasó aquel día. Sabes que te defendí». Ella respiró hondo, bajó el canasto y lo miró con una intensidad que él nunca había visto. «Sí, lo recuerdo. Tú me salvaste. Entonces, ¿me ayudarás?», suplicó él. Ella se quedó en silencio por un largo momento. «No sé si puedo hacer mucho», dijo al fin, «pero sé algo. Ese hombre pasa todas las noches en la cantina. Si me acerco, si lo distraigo. Si le pongo algo en su vaso. Nada mortal, solo algo que lo debilite por dentro. Entonces, llegará al duelo sin fuerzas». El flojo se estremeció. «Eso es muy peligroso. Si te descubren». Ella lo interrumpió, con una firmeza que lo dejó sin aliento. «Tú arriesgaste tu vida por mí. Ahora me toca a mí arriesgar algo por ti». El flojo no supo qué decir. Por primera vez en mucho tiempo, sintió como las lágrimas calientes le corrían por las mejillas. Era la primera chispa de esperanza en los 7 días más largos de su vida. Esa noche, ninguno de los dos durmió. Él, en su catre duro, miraba las vigas del techo como si fueran los barrotes de una celda. Cada sonido en la noche era el anuncio de su muerte. Ella, en su pequeña habitación, caminaba de un lado a otro, a la luz de una vela, planeando cada movimiento, cada sonrisa, cada palabra. El miedo no era por ella, sino por la posibilidad de fallar. Llegó la noche previa al duelo. El pueblo entero vibraba con una tensión silenciosa. La cantina estaba más llena que nunca. La música sonaba más fuerte, la gente bebía más rápido, todo para ahogar la espera. Fue entonces cuando ella entró. No llevaba lujos, pero su presencia silenció la sala. Caminó con paso seguro, sus ojos firmes buscando a su objetivo. El vaquero la vio y sonrió, arrogante. Para él, era solo otra conquista. «Bailamos», dijo ella, con una voz tranquila que ocultaba la tormenta en su interior. «Contigo, siempre», respondió él. Bailaron en el centro de la sala, bajo la mirada de todos.
El flojo, oculto en un rincón oscuro, los observaba con una mezcla de celos, miedo y esperanza. Ella sonreía lo justo, se movía con gracia, distrayéndolo, encantándolo. Después de unos minutos, se apartó suavemente. Tomó una jarra y sirvió 2 vasos. Y con un movimiento casi imperceptible, su mano firme deslizó unas gotas oscuras de hierbas amargas en el vaso del vaquero. Por tu victoria de mañana, dijo ella, levantando su vaso con una sonrisa que parecía sincera. Él, henchido de orgullo, alzó el suyo. Por mi victoria, repitió, y bebió de un solo trago. Ella apenas rozó el licor con sus labios, y con una excusa, desapareció entre la multitud. Nadie sospechó nada. Pero el veneno sutil ya había comenzado su trabajo. Esa noche, el hombre más temido del pueblo no durmió. La pasó retorciéndose, sudando, maldiciendo a su propio estómago que lo había traicionado. Y llegó el amanecer. La plaza estaba llena. Hombres, mujeres y niños, todos reunidos para el espectáculo de la muerte. El flojo llegó temblando, el sombrero ocultándole la mirada. Caminaba hacia su final. Entre la multitud, ella lo observaba, con el corazón apretado. Entonces, apareció el vaquero. Caminaba erguido por pura costumbre, pero su rostro estaba pálido, cubierto de un sudor frío. Cada paso era un esfuerzo. Se paró frente al flojo. «Listo, flojo», dijo con voz ronca. «Listo», respondió el otro, aunque le temblaban hasta las rodillas. La campana de la iglesia sonó. El inicio del fin. El vaquero levantó el brazo, pero un calambre repentino lo hizo vacilar. Su puntería, legendaria y letal, no era la misma. El flojo, con los ojos cerrados por el pánico, apretó el gatillo sin apuntar. El disparo retumbó. Y para sorpresa de todos, no fue él quien cayó. Fue la pistola del vaquero, que salió volando de su mano y golpeó la tierra. Un grito de asombro recorrió la plaza. El vaquero, debilitado y confundido, intentó reaccionar, pero su cuerpo no le respondía. El flojo, todavía temblando, disparó de nuevo, a ciegas. La bala picó en el suelo, levantando una nube de polvo justo a los pies de su rival. Cuando la tierra se asentó, el hombre más temido estaba de rodillas, vencido. El silencio se rompió en un estruendo de vítores. El flojo había ganado. Lo levantaron en hombros, lo aclamaron como a un héroe. Él apenas escuchaba. Sus ojos buscaban desesperadamente entre la multitud. Y cuando por fin la encontró, su corazón dio un vuelco. Ella lo miraba con lágrimas de emoción contenida. En esa mirada, entendió que esa victoria no era del pueblo, era solo de ellos dos. Cuando por fin lo bajaron, caminó hacia ella. Se detuvo, se quitó el sombrero con torpeza y balbuceó, Yo no sé decir estas cosas. Pero desde aquel día que te defendí. Tú nunca te me borraste de aquí, dijo, señalándose el pecho. Ella sonrió, una sonrisa amplia, sincera, que iluminó la plaza. Dio un paso hacia él y respondió, ¿sabes qué? Justo así, torpe como eres, es como me salvaste la vida. Y justo así, torpe como eres, es como me la vuelves a cambiar ahora. Él parpadeó, incrédulo. Entonces, ¿no me vas a rechazar? Ella rió suavemente. No, flojo. No te rechazo. Te acepto, con todo y tu torpeza. Y en medio de la celebración del pueblo, ocurrió el verdadero milagro. No la victoria en el duelo, sino el encuentro de dos almas que, contra todo pronóstico, se habían salvado mutuamente. Y así, amigo mío, termina la historia. Con un héroe que no sabía que lo era,
y una mujer valiente que lo vio desde el principio. Una prueba de que a veces, el mayor acto de valentía no es desenfundar un arma, sino atreverse a abrir el corazón.